Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó bái boin ókkol? Acá gorí onora beggún gom asó. Alhamdulillah, onorar dorbar Allah more yó aram raikké. Aijja ar uggwá video loi asé onorar muúntu házir óiyi. Hás gorí aijjar video mazé saiyum de añára ehón technology zobana hísabe dhoilla bodhoilla social media estemal gorí aró alak alak thiañ ókkol hamai fare. Zendilla YouTube ottu thiañ hamai faror, Facebook page ottu thiañ hamai faror, Twitter ottu thiañ hamai faror, Telegram ottu thiañ hamai faror, endilla alak alak social media estemal gorí de asé thiañ foicá ókkol hamai fare. Endilla tuáñttún zodi ki social media estemal gorí de asé thiañ hamaito mone hoó de óile, aijjar video ware cúru ttu ahér forzonto saibálla buli kucíc goríba. Ar video ware like, share, comment goitté no foráiba. Ar channel ibár mazé onora aijja noya aiccó de óile, meherbani gorí channel ware de asé subscribe gorí rakó, ar dhákottu bell icon ore sibi di rakó. Mui mikká honó video upload gorí de óile beggúnor age one sai fariba. Te alak alak dhoilla bodhoilla social media ttu thiañ hamai fare de, héçe bútottu aijja uggwá social media de asé onorar muúntu ainní. Te íba de asé TikTok. TikTok ottu thiañ hamai fare hoó de sisiyanore aijjó cótor mazé 70% maincé de asé aijjó hoói no fare. Hamar de ítara thiañ hamar, zetará no hamar ítara aijjó hoói no fare. De TikTok or mazé de asé góli aró TikTok ot íba de asé enjoy lla buli niyalai de hoó, ar TikTok or mazé góli aró ar zodi gaiyé de ganore de asé gan lari lari aró de asé endilla time pass gorí de beci asé. Goto haile TikTok or mazé góli de héçe ekzone uggwá video banaiyé, ar kinna bái ain. Te héçe íte yíanor mazé dahá de TikTok ottu keéngorí thiañ hama de, thiañ ki sóiyi fa de ne no fa de ne, yíanor babote uggwá video banaiyé. Ar zone video híbare de asé tuli aní ar muúntu aní ar de asé eén galali gorí de TikTok or kumpanire tar bafe thiañ di raikké niki, TikTok ottu thiañ fa de ne, héçe beci galali gorér. Íba galali gorónor moksod mani íba aijjó TikTok ottu thiañ fa de yían sóiyi gorí, háñti gorí hoói no fare de etolla buli ar de asé íba galali gorí de. Zodi híba sóiyi sóiyi TikTok ottu thiañ hamai fare de yían sóiyi sóiyi hoói faitto buli íba galali gorí no faitto. TikTok ottu sóiyi sóiyi thiañ fa de yíanore nizor sóke dekí ar de asé onorar muúntu video bala de asé házir óiyi de. Te keéngorí hama de thiañ, keéngorí fa de yíanore de asé onorare de asé clear gorí buzáiyum. Video de asé cúru ttu loi ahér forzonto saibálla buli kucíc goríba. Tóile añára foila cúrur mazé aiyó, TikTok or mazé góli. Ke añára yá TikTok or mazé góliyum. TikTok or mazé góli baade niyontu kunor mazé ziyán profile asé, añára profile or mazé oke diyum. Profile or mazé oke de baade zendilla gorí de asé tuáñr profile kúli aibó. Toi TikTok ottu thiañ hamaibar agottú añárattú TikTok or mazé aiyóre ki ki setting gorá foribó, ki ki gorá foribó yían hoóde tákile sobse age tuáñttún 1000 followers ówa foribó. 1000 followers ói baade toó tuñí thiañ hamai cúru gorí faribá. Tuáñttú 999 zon followers óile dó tuñí thiañ hamai no faribá. Yar mazé onora dekó de dekó ni, añáttu ehón asé de 1169 zon followers. Tuñí zedún following goríba gorógoi, híyan lát asé sain no goré. Tuáñre maincé follow goré de héndilla 1000 ówa foribó. Toi baade tuñí TikTok ottu thiañ hama cúru gorí faribá de. Zettór mazé tuáñttú 1000 followers zettór mazé óibo, yar baade nisottú añára kúli sai, yar mazé ziyán plus asé, añára plus or mazé oke di. Plus or mazé oke dile de asé endilla gorí kúli aibó. Eçé nisottú live dekó niya. Tuáñttú zetókkal 1000 followers no, hétokkal foijjonto tuáñr mobile or mazé live hoó de option yían no aibó. Tuáñttú zettór mazé 1000 followers óibo, yar 1000 followers óile mottor toi live or option yían nili aibó de. Toi hondilla gorí yar de asé live or mazé zaibo yían hoóde tákile, añára live or mazé oke diyum. Live or mazé oke dile de asé endilla gorí kúli aibó. Endilla gorí kúli aile yíantu go live asé dekó niya, añára yíanor mazé lal yíanor mazé añára oke diyum. Oke, yá zettór mazé oke de félaiye, yá Oke, yar baade live or mazé aile te manúic ókkole live ore saibó. Te yar baade hondilla gorí thiañ hamaibó de, hondilla gorí thiañ faibó de, en hoóde tákile yar mazé inbox asé de, añára inbox or mazé oke diyar, eçé maincé live aiccé de sai añára. Dekó na eriya, watch, dekó na, beggín eçé live aiccé diya. Añára yar mazé sai Kanda channel. Kanda channel or mazé añára góli. Oke, yar eçé ite live soler diya. Óine? Te yar baade eçé live or mazé eçé tuáñttú ze kessú lekíto mone hoó lekí faribá. Yar baade eçé nisottú dekó niya ful hádiya ókkol. E tuñí live aibá de tuáñr live or mazé asé ze maincé ful ókkol ín dibo. Mesal tái tar uggwá ful di dahá yar mazé óiya. Ín háli abar kina foribó, kuáñillare saiyó, ín eçé manaiyé no fa. Deikkó na, ítare ful uggúa diyí. Te aññí diyí de ítare ful híba, kintu híba hítar ekónor mazé aró hítar TikTokor mazé aró de asé híba ki boni zargói? Thiañ boni zargói. Buijjó né? Eçé aró oinno maincé de deikkó niya. Hítar ekónor mazé aró íba ki boni zaibói? Thiañ boni zaibói. Yar mazé diyum, yar mazé di baade de asé, eçé soiya dhoilla bodhoilla ful asé, TikTok asé, nasilamma asé, ene dhoilla bodhoilla asé, eçé tuáñttú eçé zibá dito mone hoór íba di faribá hítare coin. Te eçé ibár mazé asé de 100 coin, ibár mazé Ruti Channel 1 coin, ene yar baade entú eçé nasilamma asé 1 coin. Héndilla héndilla tuáñttú zetó coin dito mone hoó ítare héto coin di faribá. Te ze tuñí live or mazé aiccó de eçé, ze maincé tuáñre endilla ful ókkol, endilla gift ókkol iín dibou, híin de asé tuáñr ekónor mazé aró de asé ki boni zaibói? Thiañ boni zaibói. Tóile coin iín de asé kina foré. Toi iín hondilla gorí coin kinen hoóde dekíle añáttu already video banai asé, onora añár channel or mazé gorí de asé video íba sai faribá, nisor description or mazé de asé video íba diyum. Onora híbar mazé gorí de asé coin keéngorí kina hoóde íba de asé onora sai faribá. Ok, ok, añára nile zaigói. Yián nile zaigói baade añára ódode profile or mazé añára ok diyum, ok di aró ottú tinnúa dara asé de ibár mazé añára ok diyum, ok di baade ódode setting and privacy mazé añára ok diyum, ok di baade yiántu ziyán balance asé añára balance or mazé ok diyum. Balance or mazé ok di aró yiántu deikkó na onora nisottú na get revenue, get revenue ibá aññí dui motto live accílam, dui motto live aiyér de asé aññí ibá try gorí sailam de, ehón eçé maincé zin añáre coin ókkol dil, e coin híin añár ekónor mazé thiañ boni de, ammá deikkó niya dollar 71 foicá, dollar 71 foicá. Tóile oró ottú zibá ekkuri sair digór híba de asé coin, ehón añáttu ekkuri sair coin asé. Toi aññí maincór live or mazé góli aró de asé añáttu zaré zito mone hoó, tará de asé endilla 1 coin, 2 coin, 5 coin, héndilla héndilla aññí di fariyum, ehón añáttu already ekkuri sair coin asé. Tóile ehón añáttu thiañ asé de dollar 71 foicá. Toi thiañ ibáre de asé hodún óile niyalai fare, hondilla gorí niyalai fare, en hoóde dekíle añára yar mazé ok diyum. Ok di baade eçé nisottú likí diyé, nisottú likí diyé, daily withdraw limit remain total dollar 1000 thiañ. Tuáñttú zetókkal dollar 1000 thiañ no, hétokkal tuñí thiañ íba niyalai no faribá. Yar baade thiañ íba keéngorí de asé añára faiyum de, hondilla gorí loi faijjum de, en hoóde dekíle yar mazé nisottú ziyán withdraw asé, añára withdraw mazé ok diyum. Withdraw mazé ok dile mottor, yiántu deikkó niya add payment, yián mazé añára ok diyum. Ok dile mottor endilla gorí de asé nili aibó, eçé bank transfer asé, PayPal asé, toi tuáñttú bank ókkol lombor dito mone hoóde yar mazé CBR de asé, yar mazé zaiyóre bank ókkol lombor di faribá. Ar tuñí PayPal estemal gorí dite gele yar mazé CBR de asé, tuáñr PayPal account híba tuñí di faribá, automatic hítara de asé thiañ íba tuáñr bank or mazé transfer gorí dewa laibo. Hoóñtte zeéñtte tuáñttú 1000 dollar ó. Tuáñttú zetókkal 1000 dollar no óiye, hétokkal tuñí thiañ híba niyalai no faribá. Tuáñttú 1000 dollar ówa foribó. Ok, añára nili zaigói. Ammá inbox or mazé goillé, deikkó na, eçé iín beggín manúic live ot aiccé diya. Deikkó niya? Ítar mazé ammá to góli sai. Ore ítar mazé aró zon join óiye de dahá zar. Deikkó na, eçé kessú lekíte mone hoilé lekí faribá. Ar de asé, tuáñttú zeto dhoilla coin dito mone hoó, héto dhoilla coin di faribá. Ar ze maincé tuáñr account or mazé endilla tuáñr live or mazé coin ókkol dibó, híin de asé tuáñr account or mazé de asé thiañ boni zaibói. Ok, añára nili zaigói. Tóile acá gorír endilla gorí de asé onora TikTok ottú thiañ hamai faribá asanor sáte. Te ar zala ta de asé onora en no hoibá de ki TikTok ottú thiañ hamai no fare hoóde sisiyan ar no hoibá. Onora de asé direct approve gorí daháiye onorare. Te already añár account or mazé de asé ehón dollar 71 foicá asé. Añí TikTok or mazé dui lifetime no aiyé tolla buli. Iín uddú añí dui motto try gorí saiyí de ói ki no ói, yián de asé onorare de asé proof daháibolla buli de asé añí try gorí saiyí de. Bilkúl thiañ fai de yián bilkúl sóiyi, añár nize sóge deikkí thiañ fai de yián nan. Buijjó niya? Te onora de asé endilla nizor time ore bekar no félai de asé endilla gorí de asé onora TikTok ottú thiañ ókkol hamai faribá. Zendilla torika daháiye héndilla torika loi de asé oníyo thiañ foicá hamai faribá TikTok ottún. Hánnaggún ar zone gaiyé de ganor uore, gan lai lai de asé, kiyain lai lai de asé, hánna time kalla bekar félai dór. Time félai dór de time híyanor kimotore rakó na onora. Zendilla TikTok estemal gorór, héndilla TikTok ottún kessú hásil goríbolla kucíc goró. Toi acá gorí aziyar video de asé onorálla bóli de asé useful óibo. Toi nizottú saiyaró gom laiggé de óite gile ar uggúa báiyaindor hañsé share goitté bilkúl no foráiba. Ar kessú hoibar táke de óite gile nizor comment box or mazé comment gorí de asé onorá hoi faribá, zanai di faribá. Ar channel ore subscribe goitté no foráiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.